kabugtuan ko dida Ginoo ani nadawat kita hanaton matag adlaw nga pamalandong ani mga pulong hanaton lagyapon topic ang mga pag-ampo dida Biblia pikang libro nga Genesis ngadto libro ang Revelation. Ani na kita libro ni Isaias, propeta Isaias aton pamalandungan ang libro ni propeta Isaias sa niya mga pag-ampo dida kapitulo 26 versikulo 12 ngadto 19. Tikangan naton dida versikulo 12 na sareng dili may aging surat ni propeta Isaias saya pag-ampo ngadto Ginoo nasinga dinhi Ginoo ihatag amon ing kauswagan ang nga tanan nga amon nahihimo bungahin imo mga gimbubuhat. Ini ang pag-ampo ni propeta Isaias nasyon ang Israel, mga katawan na Israel na mga namumuno sa Israel. Ang pag-ampohin kamurayaw ng kadaugan di era sitwasyon nga era ginaatubang dito nasyon na Israel. So dinhi 12 nagsaring Isaias, propeta Isaias sa niya pag-ampo nga o Ginoo ihatag amon ing kaswagan ang nga tanan nga amon na himo bungan imo mga gibubuhat. So dinhi mga bugtuan importante nga anuman iton aton gimbubuhat nga aton gisasamitar ngadto ang Ginoo ngadto ang Dios nga makagarahom aton dadon ini pag-ampo ngadto iya matagang kitahin kamurayaw nga di na kita mag hinunahuna kung ano iton kahinatnan ini nga aton mga gimbubuhat nga maaram ang Dios para maeda kita dako nga kadaugan. Remember nga sugad kita usa nga barko nga nasa kaya barko pag ang barko ang mga tubig, mga balod o mga problema dagat gawas nga ang tubig dagat o mga balod sumulod na barko diri malulunod it barko. So atong kinabuhi mga kabugtuan atong pagkinabuhi din habaw kalibutan damo gawas iton mga problema, mga trials, mga nahitatabo nga di maupay gawas nga ito nga mga problema, mga kabaraka diri sa makuha atong kinabuhi labi-labi ang kahadlok nga pandemic kina gawas nga diri ito sa makuha aton kalugaringon aton mga isipan at sa puso naton wala ito may himo aton salit importante nga mga problema, mga sakit o anuman diri natin ito pag pinahunahon di natin ito pamalandungan kundi natin la pamalandungan ang aton pangaruin tambulig ngadto aton buhi nga Dios nga makadayt aton una-una permi nga ang Dios andam pagbulig ka aton mananuman ini nga mga problema mga trouble sa atong kinabuhi malalampasan naton ini para maeda kita kamurayaw nga maeda kita kadaugan ngadto ini nga mga aton ginaatubang mga problema atong kinabuhi. Hatrisi na sindili o Ginoo nga amon Dios gindudumara kami hindi ba nga mga punuan kundi kaugudlan among Ginoo. Mga kabugtuan ko dida Ginoo damo iton mga namumuno nga aton labi-labi mga namumuno nga waray kahadlok ka Dios diri mga Diyos noon waray malasakit aton panahon na atong buhaton ihatag naton ini a Dios mapagdumara
bisan pa nga ang mga tao nagdudumara aton, oray kahadlok ka Dios, oray pagkilala Dios, atong gihapon dinigin sasamitar, pinaagi aton mga pagampo, idara naton ngadto ang buhi nga Dios, nga itawag naton ini nga aton mga problema bahay na pagdumarahan mga diri nato o Dios o waray mga malasakit. Ka-14, yan nga mga patay na hirangan, diri na hiragud mabubuhi, diri na mabangon ang ira mga kalag, kay kastigo nga ginpuong mo na hira. Waray na good na hinudumduman haira. Ayaw na gud kita pag hinunaw na mga kabuktuan, kung ano man ang mga nahitabo nga diri maupay labi-labi mga leader, nga diri naton nalalauman, diri naton na tatangan din pag dumara haton, waray kita tagin pag dumara haton, waray mga malasakit haton, anang hitabo naglipas na ito ira, nagawara na, nangamatay na iba, diri na naton ito ira nanunumduman, na naton na permi nanunumduman, among kaupay ang mga milagruhan Dios nga natabo atong kinabuhi. Salit mga kabagtuan, aton ihatag permi aton pag-aampo pamamalandong matang adlaw han mga tao nga magdudumara aton in kaupayan, aton mga nag-agi na, namatay na, mga makraot, kalimutan na naton ito. Ngalimutan na naton ngan mag-move on na kita, ngan makahinumdum na lang kita era partihan mga dere maupay nera rimbuhat para nga pag-abot ito ng sitwasyon masabtan naton kung ano angay naton buhaton pinagya pag gihaton an makagaraong nga Diyos. Dili nga 14 ay 15, o Ginoo gimpadako mo ang amon nasod nga gimpahiluag mo na ang katunaan ang kada pag-ultan ngan makapagsidugong inihaimo. O Ginoo, hadisais, o Ginoo gingkastigo mo ang imo mga tao nga nakasakitan nagampuira haimo. Dili mga kabuktuan aton masaydan nga ang Diyos la nagpa asinso aton, nagpailuag na aton mga nasasakupan ng mga teritoryo, kumbaga nag-expand na aton authority, humilawig na aton nasasakupan ang aton mga pagtagumpay kinabuhi, ang mga kadaugan naton humilawig na, dumako na, aton nasabtan nga tungodhan kadapunahan aton na abutan atong kinabuhi, usahay na abot aton panunahuna nga aton pagkinabuhi din kalibutan, nangangalimot na kita Dios, aton na lagi sa linurog o aton na laging tatagan din pagimaya aton mga kalugaringon o mga tao nga nakakabuli ka aton, pero nangalimot na kita hanggang tikangan aton mga pag-uswag, ang mga panalangin na atong kinabuhi nga ito nagtikang lahat Dios. Salit ayaw kita hingalimot aton mga pag-ampo, pamalandong ngadto ha Dios ang pagpapasalamat ang mga dagko nga milagro, mga imposible nga natatabo atong kinabuhi, kay ito pisang kutla ito makagarahong mga Dios. Hadis 17, ikaw o Ginoo nagpatangis sa amon, sugad nga nagtatangis sa kasakit ang babae nga tipag-arana.
Sahay mga kabuktuan na abot atong kinabuhi ang mga kasakit, mga kakurian, sugat inaabat sa nga nanay at ipag-aranak sa nga babae. Pero maharam kita nga ini nga mga kasakitan, mga problema, mga naitatabo atong nga dire maupay, ini mga temporary lang ini mga kabuktuan. Temporary lang ini mga kabuktuan nga naitatabo atong kinabuhi. Pero kahuman ang panganak, so galing usang babae o nanay, iya maaabat ang kalipay kaya lampas na iya, gawas na iyan mga kasakitan nga inaabat. Hadid ang ipag-aranak padaya. Amo mangyapon ini atong kinabuhi mga kabuktuang pagdaginoo. Naabot ang sitwasyon na atong kinabuhi nga makore ang aton mga naitatabo, masakit ang mga naitatabo atong kinabuhi. Pero pag-abutan katagumpayan, pag-abutan malampasan na natin ini, ada ang kalipay ang ginahatag aton ng Ginoo. Natuod kita nga may dasing-isari nga blessing in disguise. Naabot ito atong kinabuhi nga may mga bagay nga di rin natin gusto, pero pag nalampasan natin ini nga mga naitatabo aton, nakaka-experience kita yung mga panalangin kita nga Diyos. Amo to sa blessing in disguise. Padayon kita din niya 18, naglupag kami hin kasakit, kundi waray namon ini igin anak, waray kami na daog para naamon tuna, waray good kami ngayon. Sahay mga kabuktuan na abot ini gihapon at kinabuhi nga ano man aton buhaton, waray good kita na mo. Waray good. Sahay makasin kita, surrender na ako akong kinabuhi. Pero mga kabuktuan, inomnom kita nga tubangan ang Diyos, waray imposible. Matanan ng bagay posible. Salit aton labuhaton ang pagsarig na daya. Ipadayon naton na naton mga pamalandong, ipadayon naton mga pag-ampo, pagtawag, pangarabang at tuwaya. Kay waray bagay nga waray dako nga problema nga diyan naton kaya. Kay ini gintugutan man ini ang Dios, aton pa kaya naton ini. Ang pinaka-importante mabaro kita, ang pinakamadali na proseso, pinakamadali na solusyon, pinakamaupay na solusyon din na itong problema. Mga kabuktuan, ipadayon natin din 19, katapusan natin nga versikulo nga atong babasahon. Mabubuhig yapon aton amon mga tao nga nangamatay, mababanaw hira, ira mga lawas nga tanan nga nangungurog dito an ira mga lubnganan, magmamata nga magkakanta tungod ing kalipay, sugad nga yamog nakakapatunaw hantuna, pagbubuhion man han Ginoo adton mga maihan nga nangamatay. Amay din naton mga pag-ampo nga kadaugan sa katapusan ng mga adlaw. Maabot ini atong kinabuhi an adlawhan kabanhaw ang aton immortal body. Mga kabuktuan niya na kaya nakita pa aton mortal nga lawas, ada pa ang mga kasakitan, ada pa ang mga kaulul aton mga pinaabat, adan mga trials, mga problema nga angay naton abaton ng karawton naton. Salit mga kabuktuan, usalaan naton yung papamulat ng kadaugan, amo ang pagbabalikan naton buhay nga Dios ang kita
itong adlaw magkababanaw kita ikang halukganan kay ano sa nga Kristohanon nato kita nga may nakabanaw ang mga binatay ang atong lawas nakaturog la pag-abot ang panahon babanawon nila at makaupo nato ang atong Ginoo mismo din niya bago kalibutan in 1,000 years o sa kalibo katuig sa litayaw naton balyo ang pipirala ka katuigan din niya bago kalibutan bisan umabot ka pa sa kagatos katuig sobra nimo o pwede niya kalibutan ayaw natin ipagbalyo at sobra kalibo at kinabuhi nga waray katapusan dini mismo kalibutan 1,000 years kita nandito tinuod na kalangitan amuan eternidad na waray na din salit yan aton mga pag-aghat ng mga pag-ampo mga kabugtuan kasugad ang pag-ampo ni Isaias mientras ani pa kita bago kalibutan mag-ampo kita mamalandog kita ngadto nga Dios nga tagang kita yung kalinaw tagang kita yung kadaugan aton mga pag-ampo atong pag-ukoy din niya bago kalibutan. Salamat mga nanamati na nga nakaupo nato nila atong pamalandong yan ang adlaw. Salamat ninyo pakipag-usa aton magampo kita amay salamat kanimo mga pulong nga among pamalandungan yan ang adlaw salamat kan propeta Isaias na padasig amon ang iya mga pulong pinagi mga pagampo kadto ba susunod na among pagkaorusa amon makarawat animo hugma amo madara animo pagiya amon nga magpadayon animo pagbantay pagproteksyon amon mga kinamon salamat nga ninyo amon papangaro ang ngaran ni Jesus nga amon Ginoo nga amon na Dios nga gamhanan waray na iba in Jesus name we pray amen salamat God bless you.